Hörmetli okuwçylar, һеҙҙең иғтибарығыҙға фронтовик шағир Ҡадир Даяндың танылған йырының һүҙҙәрен тыңларға тәҡдим итәбеҙ. Шайморатов, генерал. Башҡорттар китте һуғышҡа, оҙатып ҡалды күк Урал, ат уйнатып алдан бара. Шайморатов, генерал. Совет иле өсөн яуҙа кисте һыуҙы, уттарҙы, дошмандарға ябырылғанда утлы дауыл ҡуптарҙы. Шайморатов яу ҡырында дошмандарҙы көл иткән, утта янмай, һыуҙа батмай, һай батыр ҙа ир икән. Совет халҡы тыуған илдән ҡыуҙы яуыз дошманды, бер туғандай үтәнеләр изге ватан ҡушҡанды. Ватан өсөн йән ҡыҙғанмай, һинең улдарың Урал, шулар менән дошман ҡырҙы. Шайморатов, генерал. Кем һуң ул Шайморатов, генерал? Хәҙер, балалар, Миңлеғәле Шайморатовтың биографияһына күҙ һалайыҡ. Миңлеғәле Минһажетдин улы Шайморатов 1899 йылдың 15 августында элек хәҙерге Ҡырмыҫҡалы районының Биштәке ауылында Батыраҡ ғаиләһендә 5-нсе бала булып донъяға килгән. Был ауыл хәҙер Шайморатов ауылы тип атала. Милләте буйынса башҡорт. 1918 йылда Белориттан сығып Архангельгә тиклем еткән. Төркөстан фронтының 1-нсе армия составында 1-нсе айырым башҡорт татар кавалерия бригадаһы составында һуғыша. 1920 йылдың июнь баштарында Көньяҡ-Көнбайыш фронттың 12-нсе армияһында Польшаға ҡаршы Ростов өлкәһен Врангель армиянан азат итеүҙә Будённыйҙың 1-нсе атлы армияһы составында ҡатнаша. Ҡырым һәм Кавказ фронттарында һуғыша. 1924-1931 йылдарҙа Мәскәүҙә юғары дөйөм хәрби училищела уҡый. 1934 йылда Фрунзе исемендәге хәрби академияны алтын медаль менән тамамлай. 1934 йылдан 1935 йылдарҙа Төркиәлә, 1936-1940 йылдар эсендә Ҡытайҙа хәрби атташе булып эшләй. Бөйөк Ватан һуғышы башланғас, фронтҡа китә. 1941 йылдың августында ул үҙенең полкы менән фронтҡа китә һәм генерал-майор Даваторҙың кавалерия төркөмөнә, артабан кавалерия корпусына барып ҡушыла. 1941 йылда республика хеҙмәтсәндәре иҫәбенә 112-нсе башҡорт атлы дивизияһы ойошторола. Декабрь урталарында фронттан полковник Миңлеғәле Шайморатов ҡайтып төшә һәм ойошторолоп ятҡан дивизияны ҡабул итеп ала. 1943 йылдың 23 февралендә дошман тылындағы оҙайлы рейдтан һуң фронт һыҙығы аша сыҡҡан ваҡытта тиңһеҙ һуғыштарҙа Башҡортостандың Баһадир улы гвардия генерал-майоры Миңлеғәле Шайморатов Ворошиловград өлкәһе Ивановка районының Штыровка утары янында батырҙарса һәләк була. Был дивизияның 78 кешеһе Советтар Союзы геройы исемен ала. Һәм ниһайәт быйыл Миңлеғәле Шайморатовҡа һәләк булыуына 77 йыл үткәс, Рәсәй геройы исеме бирелде. Миңлеғәле Шайморатовҡа герой исемен бирҙереү өсөн башҡорт халҡы бер нисә йыл дауамында ҡултамғалар йыйҙы һәм быйылғы йылда, ниһайәт, уларҙың хыялдары тормошҡа ашты һәм беҙҙең Баһадирыбыҙға Рәсәй геройы исеме бирелде. Был башҡорт халҡы өсөн оло ҡыуаныс булды. Шиғырҙа Миңлеғәле Ғөбәйҙуллин һәм уның менән бергә һуғышҡан батырҙарҙың сифаттары тураһында һүҙ бара. Хәҙер башҡорт батырҙары һәм шулай уҡ Миңлеғәле Ғөбәйҙуллин һуғышта ниндәй булғандар икән, уларға ниндәй сифаттар хас икәнен ҡарап үтәйек. Етеҙ булғандар. Русса ул проворный тигән һүҙгә тап килә. Цус, ловкий, мәргән, атҡан ваҡытта, меткий, ҡаһарман һуғышҡан ваҡытта, храбрый, берҙәм, әгәр улар берҙәм булмаһалар, дивизия шундай еңеүҙәр яуламаҫ ине, храбрый, дружный, тоғро, преданный, тыуған илгә тоғролоҡ тураһында һәм, әлбиттә, уларҙың барыһы ла батыр булғандар. Был һүҙҙе һеҙ бөтәгеҙ ҙә беләһегеҙ, смелый.
Шигырьдең теле шул тиклем бай. Автор бында төрле һүрәтләү саралары куллана, һәм ошо тел үҙенсәлектәренең бер нисәһен ҡарап үтәйек. Бында йәнләндереүҙәр ҡулланыла. Озатып ҡалды күк Урал тип әйтә автор, йәғни Урал тауына ул кешегә хас сифаттарҙы ҡуллана. Озатып ҡала. Ватан ҡуша, йәғни башҡорттар ватан ҡушҡанды үтәй, ватан да йәнләндереп бирелә. Артабан бында эпитеттар бар. Утлы дауыл, изге ватан. Фразеологизмдар бар. Көл иткән, мәғәнәһе юҡҡа сығарған, юҡ иткән. Йән ҡыҙғанмай тигән фразеологизм. Үҙен үҙе аямай. Кисте һыуҙы, уттарҙы. Тимәк, күпте күргән, бөтә ауырлыҡтарҙы ла, ҡыйынлыҡтарҙы ла үткәндәр. Бында шулай уҡ әйтем дә бар. Утта янмай, һыуҙа батмай. Тимәк, улар шул тиклем батырҙар, шул тиклем төрлө хәл-ваҡиғанан да сыға беләләр, унан сығыу юлдарын күрә беләләр. Шундай кешеләргә әйтәләр, утта янмай, һыуҙа батмай тип. Шиғыр нимәгә өйрәтә? Шиғыр балалар беҙҙе берҙәм булырға, татыу, батыр булырға, тыуған илгә тоғро булырға өйрәтә. Артабан, шиғыр шулай уҡ тыныс тормоштоң ҡәҙерен белергә, һуғышһыҙ ваҡытта йәшәргә саҡыра. Өсөнсөнән, Миңлеғәли Шайморатовтан өлгө алып йәшәргә, уның кеүек белемле булырға, аҡыллы булырға, ҡыйыу һәм, әлбиттә, ил һөйәр булырға саҡыра.